Видза оланныд, эфирын «Вочакыв» уджтас. Талун миян студияын Савин нима драма театрысь веськӧдлысь Михаил Николаевич Матвеев. Бур лун. Видза олан. Михаил Николаевич, миян кутшӧмкӧ дежурство кодь лоӧ, да, быд ар, быд ар ме кора тэнӧ, медым тӧдмавны, а мыйӧн эськӧ театр, кыдз шуасны, не хлебом единым, сы вӧсна мый тайӧ мен и уна йӧзлы сійӧ зэв важнӧ. Вот видзӧдлы, гожӧм колис, арнас бара колӧ мыйӧнкӧ чуймӧдны, мыйла театр кӧ оз чуймӧд, сэтчӧ йӧзыс оз локны. Вот висьтав, ме кывлі, мый кутшӧмкӧ зэв бара ыджыд татшӧм проект тіян виччысьӧ сентябрнас, вот та йылысь. Да, дерт жӧ, 100 вося юбилей республикалӧн эз на помасьӧ, сійӧ мунӧ, и тайӧ во чӧжнас ми вӧчим зэв ыджыд удж, и быттьӧкӧ вот миянӧс кӧ босьтны, миян тайӧ арся фестиваль, тайӧ миян ещӧ ӧти ыджыд козин республикаса олысьяслы. Северный театральный фестиваль. Тадзи сійӧ шусьӧ. И тайӧ нин лоис традиционнӧйӧн, тайӧ лоис нималанаӧн, миянӧ локтӧны, ог шу, мый став страна пасьтала йӧз. Ставӧн оз тӧрны. Но и Москва лоас, и Санкт-Петербург, и Пермь, и уна мукӧд регион, и уна мукӧд кар. Вот татшӧм фестиваль. Да, ме помнита, вот первойыс вӧлі, буракӧ, 13-ӧд воын. Вот, и сэтчӧ локтісны, помнитчӧ, Малый театр вӧлі. Малый театр вӧлі. Да, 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 да. И дерт вӧліны, кор локтӧны кодзувъяс, да, и сійӧ дерт ёна планкасӧ лэптӧ фестивальыслысь. Ӧні ми аддзылам жӧ татшӧм кодзувъяс. Да. Ну, Москваысь тайӧ нималана театр, Маяковский нима театр. Сійӧ вӧлі нин миянын гастрольяс вылын, зэв ёна кажитчӧма тані, кыдзи зрительыс, видзӧдысь примитӧма найӧс. И театрыс кажитчӧма, и дерт жӧ найӧ миян, позьӧ шуны, медшӧр гӧсьтъяс лоасны. И ваясны бур спектакльяс. Зэв нималана миян странаын медся важся театр, Волковскӧй театр Ярославльысь локтас. Локтас зэв нималана «Мастерская Козлова» Питерысь. Театр у моста Перымысь, да, и тайӧ нин вот театръяслӧн нимыс нин висьталӧ зэв уна тор, сы вӧсна мый тайӧ ставыс нималана ас туйвизя сэтшӧм творческӧй котыр. И лоасны миян ещӧ партнёръяс, некымын театр, и Воркутаысь локтас театр, и Котласысь, и Бугульмаысь. И вот татшӧм лоас бур, ыджыд фестиваль. Но и тайӧ абу на ставыс. Вот пандемия, конечно, миянӧс падмӧдіс. Падмӧдыштіс. Тайӧ бы вӧлі зэв ыджыд международнӧй фестиваль. Миян вӧлі нёль-вит, значит, участник ещӧ и Европаысь, и Азияысь, и Турцияысь, и быдлаысь, да. И вӧлі нин сёрнитчӧмъяс, вӧліны нин спектакль нимъяс. Но ковмис, вот ковмис ичӧтмӧдыштны. Тадзкӧ артмис эськӧ, тайӧ збыльысь вӧлі, гашкӧ, медся ыджыд татшӧм лоӧмтор миян культурнӧй олӧмас Сыктывкарын. Сы вӧсна мый сэтшӧмасӧ, сэтшӧм паськӧдасӧ быттьӧ важӧн некод нинӧм эз вӧчлы. Да, некор на эз вӧв. Вот. А сьӧмсӧ ті асьныд корсинныд, республика отсыштӧ ли? Дерт жӧ, тайӧ республикалӧн юбилейнӧй во, тайӧ театрлӧн кутшӧмкӧ ногӧн юбилейнӧй во на помась, водзӧ мунӧ и эз на помась, да. И дерт, тані грантъяс вичмӧдісны и республика, и кутшӧмкӧ сьӧм, конечно, ми ассьыным пуктам, но зэв ыджыд отсӧг республикасянь. И миян министерство, и миян, значит, правительство отсалӧ. А вот шуин юбилейнӧй во, но сійӧ юбилейнӧй абу сӧмын республикалӧн, да, 100 вося юбилей, ме, тіян жӧ, буракӧ, юбилейнӧй жӧ во сійӧ театрыдлӧн, да? Да, ставӧн тӧдӧны, театр пасйӧ 90-ӧд вося юбилей. Таво, вот таво, да, да, тайӧ, дерт жӧ, датаыс быттьӧкӧ кольӧм во нин вӧлі, но бара жӧ миян ковмис вуджӧдны во кежлӧ тайӧ, значит, юбилейсӧ. И кутам пасйыны таво. Октябрь 8-ӧд лунӧ лоас миян зэв ыджыд сэтшӧм спектакль-концерт, и кӧні ми петкӧдлам театр, артистъясӧс петкӧдлам, казьтыштам тайӧ 90 восӧ, и татшӧм ногӧн кутам пасйыны юбилейсӧ. И сценарий эм нин? Эм нин. Ага. Просто ме мӧвпала сы йылысь, кыдзи, кутшӧм ногӧн позьӧ ставсӧ сэтчӧ сцена вылас кыскыштны, медым сійӧ ӧти сюрӧс вылӧ йитны. Да, вот как раз мӧвпыс именно тані. Да, медым тайӧ вӧлі кутшӧмкӧ ӧти туйвизь, но петкӧдлыны став историясӧ и йӧзсӧ. Вот татшӧм могыс. Но видзӧдлы, гожӧмнас ті шойччанныд или уджаланныд? Ме сійӧ просто неважӧн интернетысь лыдди, мый тіян спектакль «Лымныв» или «Снегурочка», ог тӧд, кыдз сійӧ шусьӧ. Но ме ачым сійӧ аддзылі спектакльсӧ, вот, сійӧ босьтіс первое место Финляндияын. Международный фестиваль. Да, и сэні буракӧ кутшӧмкӧ номинацияын тоже первое местояс босьталіс. Позьӧ ошйысьны, ми босьтім первое местосӧ, и вит номинацияын ми тоже босьталім первой, мӧд местаяс. Да, тайӧ зэв, позьӧ шуны, ыджыд шуд миянлы. Фестивальыс вӧлі онлайн формаын. Дерт жӧ, ӧні некод оз примит фестиваль, ветлӧмыс эз вӧв, но да, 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 да. Ми материалсӧ мӧдӧдім, сэні жюри донъяліс, видзӧдіс, и вот татшӧм решение. Но гожӧмнас, дерт жӧ, ми став артистсӧ, став уджалысьсӧ мӧдӧдам отпускӧ, да. Сы вӧсна мый кадыс сэтшӧм, мый вот август заводитчӧ, ми нин должнӧй ставным заводитны уджавны. Вот. Но дерт жӧ, дасьтысян уджыс сійӧ оз сувт. Веськӧдлысь кутшӧмкӧ юкӧн всё равно уджалӧ, да. Ми дасьтысям, ми дасьтысям, медым вот кор йӧзыс петасны отпускысь, вӧлі нин ставыс. И закупкаяс котыртӧма, и дасьтӧма договоръяс, да. И театрыс тырвыйӧ, вот, миян помасис отпуск август мӧдӧд лунӧ, август коймӧд лунӧ ми нин тырвыйӧ кутім уджавны, да. Театрыслӧн, тайӧ специфика театрыслӧн, да. И дерт жӧ, кодкӧ гожӧмнас век уджалӧ, медым уджыс эз сувт. Вот видзӧдлы, первой театральный фестиваль. Гӧгӧрвоана, мый тіян кутшӧмкӧ торъя спектакльяс, гашкӧ, оз лоны. А сэсся тіян юбилей, да, пасъянныд. А кор лоны премьераяс? Премьераяс лоасны. Сы вӧсна мый ми помнитам, миян театрын уджалӧ ещӧ и том йӧзлы театр, республикаса молодёжный театр. И вот буквально некымын лун мысти медводдза премьера молодёжный театр петкӧдлӧ миян сцена вылын. Тайӧ сентябрь 11-ӧд лунӧ нин лоас. Да? И дерт жӧ, тайӧ миян ӧтувъя удж. Да, миян цехъяс, миян артистъяс уджалӧны тайӧ спектакль вылас. И тайӧ уджыс мунӧ нин. И параллельно, кор эм позянлун, и Савин нима театр ассьыс спектакльяс пуктӧ, да. И тайӧ уджыс параллельно мунӧ. И лоасны выль премьераяс, лоасны выль уджъяс, и... Ну вот, сентябрь, 11-ӧд лун, да? Да. Да, мый ми сэн аддзам? Вот как раз спектакль «Идиот», Достоевский серти. Да. И ме чайта, тайӧ лоас сэтшӧм жӧ ыджыд событие, кыдзи и спектакль «Сыктывкар», кодӧс... А коді пуктӧ, забыли? Режиссёрыс сійӧ жӧ, Максим Соколов. Да, и тайӧ зэв ыджыд, зэв чуймӧдана удж лоас. Да, видзӧдлы. Но вот ми тӧдам, мый Денис Расхаев босьтіс этійӧ, да? Да. Этійӧ Хельсинкияд медводдза местасӧ. И гӧгӧрвоана, мый мортыс быдмӧма нин. Лоӧ мастерӧн. Тӧдам «Зверь» сылысь, да, постановкасӧ. И менам сылӧн постановкаяс кажитчӧны. Гӧгӧрвоана, мый тайӧ зэв аслыспӧлӧс мастер лоӧ нин. Но сы вылӧ видзӧдтӧг, тіян век кодкӧ бокысь эм жӧ. Да, театрын и оз вермы овны, вот, быттьӧкӧ кутшӧмкӧ аслас мирын, да, аслас границаясын. Вот ми ог случайно татшӧм вот пример вайӧдӧ. Единое театральное пространство, да, вот миян страналӧн, шуам. И тайӧ збыль вылас тадзи, сы вӧсна мый эм зэв уна театральнӧй школа, нималана театральнӧй школа, театральнӧй принципъяс, да. И кор ми бокысь корам кодӧскӧ, тайӧ как раз выль школасӧ ми пыртам татчӧ, да. Ми сетам позянлун миян артистъяслы уджавны мӧд ног, да. Значит, и как раз тайӧ вӧчӧ театрсӧ ӧнія кадлы лӧсялана. Сійӧ лоас уна пӧлӧса, да. И быд режиссёр, быд мастер быттьӧкӧ вайыштӧ мыйкӧ ассьыс, да, и кужӧмлунсӧ, и талантсӧ, и школасӧ петкӧдлӧ, да. Вот. И та боксянь, конечно же, татшӧм практикаыс эм, и быд пӧрйӧ, шуам, во чӧжнас ӧти-кык режиссёрӧс ми корам ещӧ и бокысь. Сы ради, мед артистъяс вӧліны пластичнӧй, естественно, да, но уже... Ну, да, да, и да, да. Пробуйтісны асьсӧ разнӧй стилистикаын. Да. А А ещӧ на видзӧдысьӧн. Да, кодлы видзӧдысьлы тайӧ нӧшта бурджык сы вӧсна, мый ӧні мый колӧ мортыслы, да, петкӧдлыны сэтшӧм спектакль, коді тэныд лӧсялӧ, да. Локтас 100 морт, и быдӧнлы колӧ ассьыс спектакль аддзыны. И вот как раз тайӧ уна пӧлӧс жанрыс, гашкӧ, уна пӧлӧс спектакльыс и сетӧ тайӧ выборсӧ, да. Мортыс репертуар видзӧдӧ и вермас бӧрйыны ӧти, кык, куим спектакль, коді сылы стӧча кажитчас. Да, вот тайӧ театрыслӧн могыс. Мый оз вермы лоны тіян сцена вылын, мый ті он некор лэдзӧй пуктыны эшшӧ? Но всё-таки колӧ гӧгӧрвоны, мый ми академический театр, и кутшӧмкӧ, шуам, тшупӧдысь улӧджык лэччыны ог вермӧй. Но тайӧ зэв, позьӧ кӧ шуны, сэтшӧм ёсь сёрни, сы вӧсна мый творческӧй границасӧ зэв сьӧкыд корсьны. Ну да. Кодлыкӧ оз кажитчы формаыс, кодлыкӧ оз кажитчы содержаниеыс, да, кодлыкӧ оз кажитчы ворсӧмыс, да. А мӧд мортлы тайӧ ставыс кажитчӧ, да. И вот как раз театрыс должен репертуарсӧ дасьтыны сэтшӧм ногӧн, медым быдӧн аддзис аслыс колана спектакль. Вот тадз позьӧ дженьыда висьтавны. Ну да. И вот нӧшта зэв интереснӧй татшӧм факт, ог тӧд, тэ сы йылысь мыйкӧ висьтыштан он. Неважӧн ме вӧлі муна радиоӧн, кылі «Пушкинскӧй карта». Да, и вот сійӧ мый татшӧмыс «Пушкинскӧй картаыс»? «Пушкинскӧй карта» — тайӧ выль ыджыд, вот страна пасьта мунысь проект. И если кӧ бара зэв дженьыда висьтавны, тайӧ позянлун быд том мортлы 14 арӧссянь 22 арӧсӧдз веськавны театрӧ, музейӧ, выставочнӧй залӧ, ещӧ кытчӧкӧ, да, быдсяма пӧлӧс культурнӧй мероприятие вылас государство сылы вичмӧдӧ сьӧм. Таво кежлӧ тайӧ лоас, как раз вот тайӧ лунъясас тайӧ стартыс и мунӧ 1 сентября талун, да, и как раз тайӧ старт. А кыдз сійӧ босьтӧны? Сійӧ, значит, госуслуга пыр колӧ регистрируйтчыны, и быд вот том мортлы вичмӧдӧны, значит, 3000 шайт. Во чӧж кежлӧ. Ага. Ветлӧдлы театрӧ. Тэ кӧ во чӧж кӧ он мун, сійӧ 3000. Ну, наверное, вошас, вошас, да, вошас. Так что ӧні колӧ, как раз колӧ йӧзыслы висьтавны зэв паськыда, медым тӧдісны, тайӧ зэв бур позянлун. И тайӧ как раз вичмӧдӧ государство. И тайӧ зэв бур сы боксянь, мый ми всё-таки долженӧсь велӧдны ассьыным челядьнымӧс миян культура вылын, да. Россиялӧн зэв ыджыд и зэв донъялана культура. И том мортыс тайӧс должен тӧдны. Да, должен тӧдны. Бур. Аттьӧ, Михаил Николаевич, ме вӧлі рад бара тэнӧ аддзыны миян студияын, но и лоа рад волыны тіян театрӧ. Сы вӧсна мый век чуймӧдӧ ставыс, мый ме сэн аддза. Волы тэ, и, конечно же, ми корам видзӧдысьясӧс. Збыль вылас эм зэв уна пӧлӧс спектакль, кодӧс позьӧ видзӧдны, кодӧс позьӧ донъявны и колльӧдны рыт театрын. Бур. Аттьӧ. Став бурсӧ. А телевизор видзӧдысьяслы ме кӧсъя нӧшта ачыд шуны, мый талун миян студияын вӧлі Савин нима драма театрӧн веськӧдлысь Михаил Николаевич Матвеев. Став бурсӧ.